anseo a rís live ó glórn Mícheál. Tásúla go ngúis ar fad a cumad sláán agus siú sáile. Aniu tá an green ag scuid na gloch so tá chun roiint Scileanna Peile a chleachta in. So séad ó webh ná bí ród Peile a ríist balle agus an trí rud ná gléis sú na tabléid nó fón póca chun sibh a hafid agus na físeáin sin a cheola ráid chuin ag sih na Facebook agus Instagram glórn Mícheál. So tá iach lom aniu agus bebad a chleachta. Má sibh a cháde, so is na drillna á seo amach tá chuní de leidú ó 60 second, 60 second, unas go gurlamid béim ar an gaiidán thar éimúd eile. So don céad bhíor aniu tá chun teachtaireacht agus ferbhtaí ar drill a rinnemer le caiicí sin ús agus is unna sin an ihar a 8 i gcuine an mala. Ach aniu tá chun é a basket suas agus kick pass agus láh pass a chur leis. So go bunasach seaasmúid gábhéidir ó mala, so téimid isteach idir na cusa ar cos clé, isteach idir na cusa cos teas, sin kick pass clé, sin a ras isteach idir na cusa ar cos clé, isteach idir na cusa cos teas, pass á láh clé. And then déimid a rud canna céine don cos teas agus den pass á láh teas. So den tafid ar féin, feice bhéad a fáin sibh ag 30 second. Má sibh. Sibh a cháde, so don céad drill eile tá a rís chun ferbhtaí aanamh ar drillna a rinnemer le caiicí sin ús agus is unna ní sin agus an rit éinear agus an léir a fiocas suas agus a leigad sios a rís. So go bunasach tá ceithre marcar í castal, tá na céad gá ceann méidir nó gábhéidir ónna chéile agus an tríú san ceathra ceann méidir nó gábhéidir ónna chéile ach tá difriocht deitméidir idir an darna agus an tríú ceann. So tá chun sudar amachchatí an darna marcór, an léir a fiocas suas rit éinear dhéanamh é leagad sios ag an tríú marcór, rit tríd an ceathra marcór agus an darna léir a fiocas suas rit éinear dhéanamh a rís. So déanaí mé siúil tríd go gasta agus go feicisiú chuna sé dhéanamh. Tús ag an céad marcór, sudar amach. So put the top of the commodity shut lads now on M no and W sin dhéanamh agus sibh fiocach an léireáid suas. So Déanaigí sin có sciúpaí agus go féidir agus feice bhéad a ain sibh i 30 second. Má sibh. Má sibh a cháde, so don tríú drill aniu tá chun a rís ferbhtaí aanamh ar drill a rinnemer le caiicí sin ús agus sunna sin agus kick pass agus fricíníomh. Mar a léirimar an teachtaireachta sé antábhacht ag fricíníomh a bheith bhaintach i Peile Gaelach tuis cin nach mí mit sucr riamh go bhfuil na gcónaí ag glúiseacht agus déanamh fricíníomh mar a cad a háiríonn sa clé. So chun siúil tríd tá chun 6 méidir 3 nó 5 méidir ó mala, déanamh kick pass a gúna mala, chun tíomar 3 seasca céim, déanamh rud céin ar an cos eile, kick pass, chun tíomar bailíomar an léireáid. So déanamh sin a fáil 30 second feice bhéad a fáin sibh. Má sibh.
Cleachtadh, so don cathrú drill aniu tá muid chun ceann anúsáid déanamh má suirtaí gomad géirí an marcóir a chailúnt agus sunna sin agus an éonar bhréagach. Agus go bunúsach tá si go súla ri éonar nó solo ach tá muid déanamh ábhéil nó exaggeration chun an marcóir sin a chailúnt. Agus chun siúl tríd go hanmeld go bunúsach leagann tú an lámh leis an cos sin á tú cicail so an anseo a cos clé a churann tú an machchan ar fad ar an taobh sin an crop chun bob éimirt ar an marcóir bhfuil agat. So leagam an líróid le an lámh sin, sios ar an cos sin, agus chuirm chun an ábhéanamh chuirm an lámh amach chun seasamach déanamh agus chun ábhéile ligantarm gomid chun cic mór mílsanna go hort don bharcóir. So leagam an lámh sios ach ag an secondéirnach díríam na baracíní drone na spéire chun an éonar a rás seach chunm. So siúla mé tríd go hanmel, so díríam an lámh, leagam sios ar an cos, an sin bogam sa taobh eile, an sin déanamh é ar an lámh eile. So siúla mé tríd ar an taobh deas, díríam an lámh amach, machchan ar fad mar taobh deas, rás seach na ocht agus bogam sa tro eile chun é a chleachtadh. So buin siúd sé úsáid á sin agus fé céibéad a aimsiú a trucha second. Má siúd. Máisih ar fad a Cleachtadh, so don bhíor déarnach ar isis, míre for a cuaig, tá mus gon gaciil rud a chur le chéile agus na scíalna ar fad a Cleachtadh. So go bunúsach tá muid chun ritmach, líor tucha sús, ri héanaar, casa agus Mícheál go na mala chun fricní déanamh ar bháil a ríist. So tá céad marcóir agam, agus tá darna mór marcóir agam beidir def éidir ó sin. So chun siúd tríd, tuach man líráid sús, den rit éanaar, casam chun an marcóir a chailúnt, den rit éanaar a ríis agus ag an géad cón, scaoilim le kick i gcuine an mala, agus bearm graim ar an fricníomh, riham amach a ríis agus déanamh méid ar an cos eile. So siúla mé tríd go hanmel agus go bheice chun sé dhéanamh. Céad marcóir anseo. Siúl tríd tuach sús. Agus an kick. Bearm graim ar an fricníomh. Máisih a Cleachtadh, déanaigh sin a cos amháin sin rith amach agus déanaigh ar an cos eile ar fad trucha second fé céibh cín aimsih. Máisih. Jeus ar fad a Cleachtadh, máisih, sin deir leis na cúig mír na Peile weimse inniu. Tásúla gom go bhaint ar fad soltas tú. Mar ólas, tá stór focail chun a bheith ag deire gach ile físeáin a seo amach chun aon focail deacra a heolalam. So bí breanúir deire an físeáin chun sin aimsiú amach. Agus mar na stábhachtaí, bí an tafadar ar féin agus seol na tafaí sin a ráidún ag síomh na Facebook agus Instagram glór na Gael. Manas go féidir linn na buaclaí agus na colliní is fearr ag gal sa tír. Go dtí an céad ó eile weimse, fan slán agus fan sáile. Scileanna agus.